Así llegó este ventilador al taller. No giraba, tampoco vibraba, ¿saben? Y, ¡wow!, está realmente sucio. Es un problema común por falta de mantenimiento. El eje acumula suciedad, aumenta la fricción con el buje, sobrecalienta el motor y quema el fusible térmico. Para corregir el problema, reemplacé el fusible, los bujes, pulí el eje y le di su respectiva limpieza a la carcasa, por dentro y por fuera. Un mantenimiento después. No dejes que tu ventilador llegue al problema que vimos antes o el daño podría ser irreparable. Deja tu reacción si quieres ver el proceso completo de mantenimiento.